Hk'e k'o, yaꞈ nyi le 26 nyi 5 ha pa 4 ha pa 2525 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi a nyi shaˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyiˉ ehˍ hpehꞈ ve law mehˍ le miˬguiˬ liꞈ htaꞈ nyi ve law k'o naˉ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ yoˬ mehˍ. Nyiˉ ehˍ ve chi lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw maˇ k'oˆ, ภาคอีสาน Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, กรุงเทพ hpawˇ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Le hk'e k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ laˬ ve le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ teuˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu heh gu faˍ taˍ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, 1 ha ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ hkawˇ jaˇ le, teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ chu chu teˇ hkui teˇ laˬ laˇ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ heˍ ve k'oˆ ma, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi 80% cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ tuˉ k'o, teˇ hkui k'o baˉ lehˬ hpehꞈ-oˬ, teˇ hkui k'o mvuhˇ k'awꞈ naˆ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'e k'o, 80% ve mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ beh hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu heh leh faˍ k'oˆ ve mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 80% ceˇ mvuhˇ yeˬ. Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 80% ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ gu heh leh faˍ k'oˆ ve yoˬ le. 25 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve, iˉ kaˆ teuˇ ve chi teˇ hpaˍ miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui le จังหวัดเชียงใหม่ 10 อำเภอ ceˇ le gu heh leh faˍ k'oˆ ve naˉ, จังหวัดเชียงใหม่ lehˬ hk'a peu-eˬ 25 อำเภอ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ gu heh leh faˍ k'oˆ ve 10 อำเภอ mehˍ. Hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ. อำเภอฝาง ceˇ, อำเภอแม่ริม อำเภอแม่ออน อำเภอแม่วาง อำเภอดอยเต่า อำเภอสะเมิง อำเภออมก๋อย อำเภอพร้าว และอำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ ceˇ le chi 10 อำเภอ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ le hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a faˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le laiˉ ti laiˉ kaꞈ le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'o k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui อำเภอเมือง le เชียงใหม่ ve law k'o kaꞈ chaw le ศรีปีเมือง teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˉ ve 24 nyi htaˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh aˉ meh aˉ kaꞈ k'awꞈ te a laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh le iˉ kaˆ teuˇ a ve naˉ, awˬ lawn k'o ศรีปิงเมือง teˇ taw maˇ k'oˆ le, ประตูกะก้อม le awˬ ti chi teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ nehˬ ve k'oˆ ma hk'e k'o nehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ kuiˬ awˬ ve iˉ kaˆ chaw luˉ yaꞈ la k'o nehˬ kuiˬ teˇ hpoˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ maˇ k'oˍ maˇ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ luˉ yaꞈ e maˇ gaˬ hk'e k'o iˉ kaˆ teuˇ hkaˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve ศรีปิงเมือง teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ teuˇ a ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le. A lo, อำเภอแม่ออน kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le, อำเภอแม่ออน kaꞈ teˇ taw yoˬ mehˍ le, chi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o อำเภอเทพชัยเดช le, teˇ taw hpawˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ hk'aˬ hpawˇ le เทพชัยเดช mehˍ le. A ma จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le naˉ, hto laˇ g'a ve k'o daꞈ jaˇ le. มือเปล่า hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. อำเภอพร้าว le, มือเปล่า chi อำเภอพร้าว k'oˆ ve yoˬ. Gu heh leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ le, heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve aꞈ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh le meh puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, miˬ paˆ ve aꞈ g'a faꞈ ve le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ chehˇ a ve law k'o, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ maˇ k'oˆ paw hpawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon naˉ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le อำเภอสันป่าตอง hpawˇ le บ้านดงก่ำ maˇ k'oˆ หมู่ 7 le ตำบลทุ่งสต๊ก ceˇ le mvuhˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ve iˉ kaˆ hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ keu a laˇ leh le iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o a chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le อำเภอสันป่าตอง hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law mehˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve le laiˉ kaꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ k'aw kaꞈ laiˉ caˆ le cuˬ tcuhˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'oˆ cuˬ tcuhˉ k'ai ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ ve kaꞈ le laiˉ kaꞈ law mehˍ. อำเภอดอยหล่อ hpawˇ kaꞈ ceˇ le mvuhˇ อำเภอดอยหล่อ le หมู่บ้านสบเอา k'oˆ ve ตำบลสันติสุข hpawˇ kaꞈ le cuˬ tcuhˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'oˆ cuˬ tcuhˉ k'ai ve iˉ kaˆ luˉ baˬ veu leh le mvuhˇmiˬ yaˇ tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ อำเภอสันป่าตอง hpawˇ shu aꞈ kehˉ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ ตำบล 14 hk'aˆ 729 yehˬ ceˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi mehˍ hk'aˬ htaˆ peu-eˬ tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ chi lehˬ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le 27 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ le. 27 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ law k'awꞈ loꞈ la ve le 27 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˉ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวเบงกอล k'oˆ ve awˬ na hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไซโคลน k'oˆ ve teˇ diˬ k'awꞈ hpehꞈ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ บังกลาเทศ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ-oˬ ceˇ le บังกลาเทศ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 25 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. 25 nyi taˍ leh 29 nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. 30 nyi taˍ leh 31 nyi htaˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ, chi hk'awꞈ paˆ mvuhˇ yeˬ peh jaˇ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le, hkiˇ jaˇ ve lehˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ law k'o kaꞈ sehˉ suhˍ k'ehˉ baˬ chawꞈ baˬ ve le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi k'o k'o, iˉ kaˆ luˇ yaꞈ e piˇ dawˇ leh naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ nyi hk'awꞈ paˆ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve le g'a hpfuhˇ k'ai peuˬ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ maˇ g'a htoꞈ tuˬ naˉ le. Chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ sehˉ suhˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a haˆ haˆ luˇ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ.